нах гулбеннаб, амма вай кагий нах гулбеннаб. Митинг ергья оаха, дов дергда оаха, яхаш, мненеш я укх наьха. Тахан митинг е йиш яц, цӀи Ӏо йиш яц бусалба наха. Фу де деза? Ӏа фу аргда? Алкам ваьха, митинг хӀама долаш ма долаш. Вай укхаза дагӀаш, нахаца дагадоалаш, наьха мнени хайна ма даьннадий вай. Наьха мненига ла а дийгӀад, вай укхаза а хайна, укхаза дукха орстхой, разный орстхой дукха болаш ба укхаза хьабаьхка. Мержой ба, Булгучнаькъан ба, Галай ба, ЦӀечой ба. Аз особенно из вопрос эттад ЦӀечех киса лаьца. ТӀаккха тахан царга ложный къамаьлаш дувцаш, пайда боацараш дувцаш, оапаш дувцаш, тха наха юкъе фитна дувхаш. Уж шуга ма дувхалахь аьнна тха обращени. Тха моттигаш къовса ма къовса, оаха оашаш къоастар да, дехьа бахачар, сехьа бахачар, оасташ тхоашта юкъе гулла оахаш къоастар да. Дехьа бахараш ба, сехьа бахараш ба, гӀалгӀай, нохчий ба тха вежарий, дерригаш ба, но орстхой ба оаха бувцаш ба. Тхона юкъе тха моттигаш къовса-къовсаш, митингаш ергья, кхыдар дергья, кхы а тайпан, гӀалгӀай тайпан нах арабувлаш, митинг е, тахан е фитнат хьалъайде гӀулакх доацарга оаха шуга дӀаяхаш. Хьалха условно яр из граница, тахан из кулг Ӏояздаьд. На бумаге утвердиться даьд цо. Вайна цхьанне сага бокъо яц орстхой моттигаш бахьан долаш митингаш еш, арадувлаш, зуламаш хьалъайдеш, нах зуламе бага, наха юкъе фитнат ду. Из обращени я тха оаха еш.